Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Proverbionan 23, parti 3, splikashon, versíkulo 26 te ku 35. Den e parti aki Salomon ta instruí tokante seksualidat. Den nos pais tin hopi hende no ta gusta papia habrí tokante seksualidat. Nan tin bèrgwensa i miedu i ta haña e kosnan aki no étiko. Pero si bo studia hende humano su nesesidatnan, bo lo siña ku seksualidat ta algu básiko di un hende i ku ta algu meskos ku e nesesidat di kuminda. Hende ta kome, hende ta bebe, hende tin apetit. I e kurpa mester di ser alimentá i e alimento mester ta un alimento salú. E ta un nesesidat. Meskos, seksualidat tambe ta un nesesidat di un hende pa e por komprondé, pa e por desaroy'é, pa e por papia over di dje i pa e por sirbié manera Dios a kre'é den e hende. Asina seksualidat ta un konsepto importante pa e humano, pa su propio bida, pa su relashonnan di amor i di intimidat i pa eksistensia di humanidat den prokreashon di bida humano. Bou di e konsepto seksualidat ta kai yen otro konsepto manera género, gustamentu, sunchimentu, freimentu, drumimentu, penetrashon, beyesa, inmoralidat, inmoralidat, higiena, sekso i forma i yen otro kos. Sekso ta pues e nesesidat básiko pa hende haña edukashon di dje i seksualidat ta e konsepto general. Esaki tambe mester wòrdu eduká pa evitá su peligernan i su konsekuensianan ku por ta bon òf por ta robes i malu òf asta destruktivo pa nos. Seksualidat ta hiba nos na diferente konsepto i diferente eskoho. Eskohonan ku hende mester hasi, e mester di formashon riba nan. Hende por bira adiktivo òf visiá. Nan por tin libertinahe. Nan por kasa òf keda sin kasa. Nan por tin libertinahe òf nan por tin un one-one relationship ku ta un relashon mas sigur. Nan por sali na estado òf keda sin sali. Nan por haña malesa. Nan por plama malesa òf keda salú. Nan por paga pa plaser. Nan por praktiká e plaser por nada. Nan por entregá pa amor òf pa plaka òf pa fabor òf pa algu otro. Nan por kòrta orea. Nan por buska pa mas. Ta kudishi i ta goloso. Nan por satisfasé i keda sin satisfasé. Nan por biba den kastidat. Tur esakinan ta eskohonan ku hende ta hasi, pero e mester sa di e tema i e konsepto di seksualidat. Pues, ta hopi, hopi, hopi asuntu tin den seksualidat ku mester papia di dje na un manera sano i na un manera habrí, sin miedu, sin bèrgwensa, pero edukando ku kurashi tokante di esaki. Paso Sálomon mes ta bisa ku e ta un asuntu serio ora nos ta faya den e parti aki. Sálomon ta siña nos pa no hasi piká seksual i evitá esaki. Pero pa nos por haña e sabiduria, nos mester sa tambe kiko ta e kosnan ku ta kai bou di e parti aki. E ta splika ku gana seksual ta meskos ku un ladron. E ta un trampa di un atrakadó. E ta bira un huisio, e por bira un adikshon. Meskos ku alkohòl. Alkohòl tambe tin su peligernan i su konsekuenshanan. Alkohòl. Riba su mes no ta malu, pero ta e mal uso di alkohòl ta hasié malu. Dikon alkohòl no ta malu? Pasobra Hesus mes a bebe biña dia n'e kasamentu di Kana i mi ta kere ku e lo a bebe biña mas tantu bia tambe. I riba e kasamentu aki el a kambia awa bira biña. Pero ta e mal uso. Esei ta hinka hende den peliger i problema serio. Hende por bira agresivo, hende por bira muchu kontentu, ku nos ta yama tepsi, e por lanta gana seksual, e por oprimí hende, e por duna hende soño. Kada bes e hende lo ke mas i mas i mas, pasobra pa un ratu e ta sintié happy, e ta sintié dushi, e ta doof i lubidá problemanan. E hende ta kontentu, pero despues e alkohòl ta bai dominé i kontrolá e hende, ku e hende mes no ta rekonosé su mes mas i sa ta ken e ta. E por hasi akshonnan tambe ku ta robes bou di influensha den mal uso. Demasiado uso, pues mal uso ta krea problema, ta duna bijwerking i otro peligernan. Anto ta p'esei buracheria no ta algu bon, e ta un piká. Den Efesionan versíkulo kapítulo 5 versíkulo 18 ta aksentuá e parti aki. Bai om ku alkohòl, bebiendo eksesivo sin kuida ta trese hopi ku bo kurpa no ta funshoná optimal mas, bo órganonan por bai atras, bo mente no por pensa bon mas i bo ta skohe i disidí kosnan ku por ta robes pa bo mes bou di influensha. Sálomon, un rei hopi sabio, ta duna e sabiduria i e tepnan, e ta duna tambe e peligernan i e konsekuenshanan den e parti aki di versíkulo 26 te ku 35 di Proverbionan 23 tokante seksualidat i alkohòl, ku por bira visionan i adikshon. Have fun with the journey!